Hae, maernmr heupaw heupaw. Hae, maernmr heupaw yawsher. Hae, maernmr nawr tsawrhaq tawq ma. Tawq ma nawq, aqgeu maqtawq-eu, nawr aqgar ir le. Ngar khoertav par le le, nawr tawqsar ir ma. Tawqsar ir ma, tawqsar ir, davlar-awq. Hae, maernmr aqsur par dawq te. Tiqghaq par dawq nawq, nawr davlar ma. Davlar ma-iq, yawshuif ba dar nya nga. Aernar, ir ma. Iqdan nae jeq de. Hae, maernmr muiqtaer dovlar-eu uqtav pu nar paw jav nga nya. Nar paw jav nga lar. Ngar nar paw laer siqnya ma nawq. Aernar, khoertav paw-aq aqgeu jeq zanr le le. Miqdav muiq te ma nae. Miqdav muiq te, yawmuiq ma yawmuiq miqdav muiq te nar. Maernmr nawr garma paq nga. Maqguv-ar, garma kanr nga aqbaq tsanr bar-eu. Maernmr, hawr laer tiqpav nav coeq-eu heu tsawrtsaq ma-eu, aqcawq tsawv laer coeq nga-eu tiqpav nav. Hae, maernmr nawr yaeqjir tav-euq de nawq-anr maeqnaeq maqtsaq nya nga-eu aqjawq lavlae paq nga-ir. Aqmaq ngeur-ar, heu garma kanr nga aqbaq tsanr mar-eu, aqgar lawrkhawf jav, aqgar lawrkhawf maqjav. Ngar nawq lo mawr banr dav nga. Iqmaer ardar ir ma nga. Nawr lar-awq. Nawr taqpar civ sher. Ngar heumya gheu tiq ghaq jir maqgheu siqnyir par. Nawr tiqpav nav par dav-eu taqpar civ naeq sher. Guiqlanq tiqpar minav. Maqguv-ar nawr. Ngar nawr maqbi shir ni, khoertav paw-aq yawmuiq dzaqdzaq-aer tawq keuv sar ler ma. Heulaf maqguv-ar nawr. Ngar garma-ir par noeqduq jir ma-eu laf. Aqmyani dzaq-iq nar tiq jav nyiq jav nae ngawr smr aqpar jav. Maqguv-ar nawr. Garma-ir par haw nar maqhaw mir mae nawr. Heulaf tiqpar tsanr te ma. Taqpar tsanr ni, nawr arkhof teunav nar heu aqjeq tawqtawq saq le.